Serimónia graduasaun ba estudante pré-eskolár Henricus Leven ba dala 17 anu letivu 2024 ne'e hala'o iha edifísiu eskola sesta-feira ne'e, iha aldeia Rio de Janeiro, suku Bairru Pité, munisípiu Dili. Diretora pré-eskolár Henricus Leven hato'o agradese ba inan-aman sira tanba bele servisu hamutuk iha área edukasaun nian, ne'ebé mak durante ne'e lori ona oan sira mai hala'o estudu iha eskola refere. Edukasaun mai hahú husi família. Família sai nu'udar edukasaun ne'ebé di'ak ba oan sira, depois aumenta tan parte ami profesór, profesora sira atu tulun no ajuda ita-boot nia oan sira atu sai ema ne'ebé matenek iha sira-nia moris, iha família, iha sosiedade, iha nasaun, no mós iha ita-nia igreja. Loron ida ohin, ita haksolok hamutuk ho oan ki'ikoan sira ne'ebé 43, iha na'in-rua la hola parte tanba moras. Imi ohin haree ona ba sira-nia susesu, loos rohan ona iha ohin, ninin ona iha ohin, maibé ita sei tulun no tau matan nafatin ba sira hodi bá eskola iha fatin-fatin ne'ebé inan-aman deside. Ami eskola Henricus Leven prontu nafatin hein ita-boot sira fó fiar imi-nia oan mai ami, ami simu ho domin, ho matenek ne'ebé ami iha atu eduka no hanorin atu sira sai ema ne'ebé di'ak. Responsavel pré-eskolár edukasaun munisípiu Dili parabeniza ba graduandu sira ne'ebé mak ohin hala'o graduasaun iha tinan 2024. Tanba ne'e husu ba inan-aman sira atu kontinua fó apoiu oan sira iha área edukasaun nian, tanba oan sira mak sai futuru ba nasaun. Loron espesiál ida-ne'e konvida ita hotu atu hateke ba ita hotu-hotu atu hanoin katak edukasaun ita hotu-hotu nia responsabilidade. Ita atu mai atu investe ba alin sira, sira agora daudaun graduandu ne'e. Ita-nia tulun, ita-nia apoiu, para nune'e sira bele hetan, la'ós dehan paran de'it ohin sira hetan graduasaun, paran de'it iha ne'e, lae. Ne'e pasu primeiru. Lakleur lori sira ona ba iha ensinu primeiru siklu. Mas presiza inan-aman sira-nia tulun. Reprezentante inan-aman hato'o agradese ba manorin-na'in sira tanba sira mak sai parseiru di'ak durante ne'e, sira dedika an tomak hodi eduka oan sira iha eskola refere. Manorin-na'in sira mak hanesan parseiru di'ak ba inan-aman. Tanba sira maka dedika sira-nia an durante tinan ida nia laran, hanorin oan sira, akompaña oan sira iha eskola durante oras 2, 3 nia laran. Tanba ita hatene katak oan sira ne'ebé mak hahú iha pré-eskolár ne'e, buat ida ke ita foin atu hahú koñese ambiente edukasaun nian ne'e. Ne'ebé manorin-na'in sira ne'e mós iha pasiénsia duni para atu akompaña oan sira ne'e. Tanba oan sira ho idade ida ke 5 anos de idade, 6 anos de idade. Enkuantu graduadu ne'ebé mak tuir graduasaun ne'e hamutuk 43. Aleinde ne'e, profesór ne'ebé mak hanorin iha pré-eskolár ne'e hamutuk na'in-tolu.